Sayang, makan siang. Hari ini ada menu ayam goreng wijen. Aduh, jatuh. Untung jatuhnya di kaki ya. Tidak di lantai. Ini wijennya melimpah ruah ya guys. Tapi nggak terlalu kriuk lagi karena tadi masaknya jam 8 tadi. Jam 10. Ada tumis, terong dan pakcoy. 8 timun. Mari makan, sudah mulai guys. Ya.